Mwiriwe muraho, njye ndi Betty. Ndagushimira wowe tugiye kubana muri iyi video, amahoro y'Imana abane nawe. Uyu munsi nabazaniye urutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa, amazina atatu ajyanye, amazina atarimo izina ry'ikinyarwanda. Nimba uri umukunzi w'amazina atarimo irinyarwanda, uyu mwanya ni uwawe. Betty Vlog 1. Nagutinda, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 15 turabona amazina Mirana Otokari. Mirana ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani no mu Burusiya, rikaba risobanuye ubuntu cyangwa se ukunda abantu. Naho Otto ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye amahirwe. Kari ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umwiza cyane. Mirana Otokari. Nta gutinda dukomeze ku mwanya wa 14 aho tubona amazina Nessie Lana Pixie. Nessie ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini no muri Scotland, rikaba risobanuye ikintu cyera cyangwa se uwera cyangwa se utunganye. Naho Lana ni izina ry'abakobwa, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye urumuri. Pixie ni izina ry'abakobwa, naryo rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye umwiza cyangwa se ubwiza. Nessie Lana Pixie. Kadukomeze ku mwanya wa 13 aho tubona amazina Bruna Amvi Mori. Bruna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage no mu Buheburayo, rikaba risobanuye kurabagirana. Naho Amvi ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye roho. Mori ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye inyenyeri yo ku nyanja cyangwa se umukundwa. Bruna Amvi Mori. Ku mwanya wa 2 turahabona amazina Bellamy Ada Mayla. Bellamy ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye inshuti nziza. Naho Ada ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Mayla ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye gushimwa cyangwa se udasanzwe. Bellamy Ada Mayla. Ku mwanya wa 11 turabona amazina Ivy Trina Sanchia. Ivy ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Cyongereza cya kera, rikaba risobanuye ubudahemuka. Naho Trina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye gutungana. Sanchia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye ukwera. Ivy Trina Sanchia. Kadukomeze no ku mwanya wa 10 aho tubona amazina Kenza Luna Bianca. Kenza ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu no mu Buyapani, rikaba risobanuye umwiza, ryanasobanura umutunzi. Naho Luna ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye ukwezi. Bianca ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanuye umucyo. Kenza Luna Bianca. Ku mwanya wa 9 turabona amazina Tilly Lumi Bonita. Tilly ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye umutunzi. Naho Lumi ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Finlandi, rikaba risobanuye uzana urumuri.
Bonita ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye ubwiza buhambaye. Tili Lumi Bonita. Dukomereje ku mwanya wa 8 aho tubona amazina. Adora Evi Santana. Adora ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye kuramya, naho Evi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo no mu Balatini, rikaba risobanuye kubaho. Santana ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye umutagatifu. Adora Evi Santana. Katugere ku mwanya wa 7 aho tubona amazina. Miti Lux Jaya. Miti ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Egypt, rikaba risobanuye ngo umukundwa ku Mana Amun, yari imana y'Abanyegiputa. Naho Lux ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini no mu Budage, rikaba risobanuye urumuri. Jaya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye isi. Miti Lux Jaya. Naho ku mwanya wa 6 turabona amazina. Nova Cody Heide. Nova ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye inyenyeri nshyashya. Naho Cody ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye ufasha. Heide ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Nova Cody Heide. Dukomeje kubashimira cyane mwe mudahwema kubana natwe. Wowe wakanze subscribe uri umuntu w'ingenzi cyane kuri twe. Gusa nawe utarayikanda, reba aho hasi ijambo ryanditse subscribe, urikandeho ufungure inzogera ujye ubana natwe umunsi ku munsi. Tudatinze dukomeze ku mwanya wa 5 aho tubona amazina. Emily Luya Vespa. Emily ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye guharanira. Naho Luya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ibyiringiro. Vespa ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Balatini no mu Bugiriki, rikaba risobanuye inyenyeri ya nimugoroba, ryanasobanura isengesho. Emily Luya Vespa. Katugende no ku mwanya wa 4 aho tubona amazina. Lindy Sadi Priya. Lindy ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne no mu Budage, rikaba risobanuye ubwiza buhambaye. Naho Sadi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye igikomangomakazi. Priya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umukundwa. Lindy Sadi Priya. Naho ku mwanya wa 3 turabona amazina. Kenta Aminta Cleola. Kenta ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Japani, rikaba risobanuye ubuzima bwiza. Naho Aminta ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umurinzi. Cleola ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye impano yiyubashye cyangwa se impano y'icyubahiro. Kenta Aminta Cleola. Ku mwanya wa 2 tugana ku musozo turabona amazina. Mandi Zia Ola. Mandi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye urukundo cyangwa se umukundwa, ryanasobanura ukwiye gukundwa. Zia ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye urumuri, ryanasobanura umucyo cyangwa se ubwiza. Naho Ola ni izina ry'abakobwa
rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye igikomangomakazi cya zahabu. Mandy Zia Ola. Ku mwanya wa mbere ari naho dusoreje urutonde rwacu rw'amazina y'abana b'abakobwa, amazina atarimo izina ry'ikinyarwanda, turahabona amazina Letty Gina Astrid. Letty ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umunezero cyangwa se umunyacyubahiro w'impuhwe. Naho Gina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umwamikazi. Astrid ni izina ry'abakobwa, rikomoka Norvège, rikaba risobanuye ubwiza bw'Imana cyangwa se ukundwa n'Imana. Letty Gina Astrid. Wakoze cyane kubana natwe. Ntuzacikwe na video ikurikira. Murakoze.